Latding guang Bible khou latthan le latdaw, latthan reymei. Sodom ta sw kasi makmei hu khou Lot rui kaidailouna akhat khou tiibamlou khang nei kanmei kaidai tei tabui cho? Zoar tu e. Genesis 19 tuang 22. Karana katuang bangsaeng khou thei kanmei guangc tei thow cho? Guangc Saul ne. Reymei Chronicles 10 tuang 4. Kuanniam tuang khabang rui maansei ching ching ta swluai kanmei tei thow cho? Samson rui e. Judges 15 tuang 16. Latding guangc khou kathak verses azuh nai bo? Kathak 23714 nai e. Latding guangc khou latkaeng azuh nai bo? Latkaeng 5,93,493 nai e. Latding guangc khou kahiak letters azuh nai bo? 27,28,110 nai e. Latding guangc OT khou kalang chapter azuh nai bo? Kalang 929 nai e. Latding guangc Bible khou kalang azuh khaklang pat nuh bo? Kalang panguh khaklang pat nuh e. Riakdanv Law ramei tei Pentateuch twna kaw e, thaureymei khou ruina kariak latdanv kaluaimei khou nai e. Pary kaneimei khou ruina history, Joshua to Esther. Poetry kathumhmei khou latgiam, Job khou ruina Solomon, Song of Solomon nganvna. Padeihmei khou ruina major prophet twna nai e, Isaiah khou ruina Daniel phou. Panguhmei khou minor prophet, Hosea to Malachi. Baanchara le twna anuai thangc kanmei tei thow cho? Jakob e. Genesis 19 tuang 15 le 16. Ntei tiangc guan kanmei tei thow cho? Lot now e. Thow tuang kuanniam rui Ravguangc tuang baanchara ta how kan bo? Balaam tuang kuanniam rui how kan e. Lungcgaymeipu Ruth ta kakhampui khang laa kanmeipu tei thow cho? Boaz re. Ruth 4 khou nai e. Amuh ganv khat ta alau guay rui sinui malana piki pou twna kaw kanmei tei thow cho? Elisha ta e. Kaneimei King 2 tuang 19 le 13. Jerusalem ravkai kasiam thau datmei ganv khou Juda kandih tuang dihsinpouc governor tei thow cho? Shealtiel ne. Haggai 1 tuang 1. Thow tuang guangc khin khou Zakaria rui dinc kasuaklou bam bo? Darius guangc khin khou. Zakaria 1 tuang 1. Khrista kuanniam khou dungcna guang puni twmei akumhmei muhzwng rui dinc kasuaklou bo? Muhzwng Zakaria rui dinc kasuaklou e. Zakaria 9 tuang 9. Elija tuang agak rui taktu titulou kanmei tei tabui duithuak khou cho? Krit duithuak khou e. Reymei Guangc 17 tuang 3 le 4. Latding guangc khou kalummei khou kazanc tat liangmei thow cho? Daniel ne. Daniel 6 tuang 10. Guangc tumei nitda khat tang katuang guangc bam pang khou rui mei rui ntei luai kanmei guangc tei thow cho? Guangc Zimri e. First King 16 tuang 18. Ramh guayna hei kangam paan rui de twna ninglouna bammei guangc akhat, kaganv asa khang nwm bangc khouringh le lungcchamcna, guaysi pu kum mphuay bintu kanmei guangc tei thow cho? Guangc Nebuchadnezzar. Daniel 5 tuang 21.